Thank you, Jesus. Oh, hallelujah, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, rakasadata. Bawipa kan caan ṭha. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, rakasha. Hallelujah. Thank you, Jesus. Shadada. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Oh, oh hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father, Lord. Hallelujah. Tuzan, tuzan zong Bawipa thawngin tu hi live ka van thlah khawh ṭhan. Bawipa vel zaangfahnak thawngin a si. Tuzan hi US ram kong US ram kong he pehtlai in siseh, kan pu President Donald Trump kong he pehtlai in siseh, atu i news ah kan hmuh cuahmahmi ICE ICE an timi ICE pawl kong he siseh, cun Satan nih zeitluk in dah US ram ah hmunhma a lak cang, US ram ah zeitluk in dah hram a sih cang, zeitluk in dah US ram hi an hrawh cang timi tuzan ah a tlangpi in Satan rianṭuannak kong, cun Donald Trump kong siseh, cun atu i ICE kan timi hna US i thil a cang cuahmah mi kong ah siseh, cun kanmah Chin miphun Pathian fale zong nih hin zeitindah Donald Trump kong ah siseh, cun US ram kong ah siseh, zeitindah kan lehrul hna awk a si, zeidah Bawipa duhnak a si timi tuzan hi ka van chim dingmi a si. Tuzan live a ngahmi vialte zong Thiang Thlarau bawmhnak sawm in thlacam u tiah pakhatnak ah sawm kan duh hna. Live ka thlah fatin Pathian thawngṭha ka chim fatin hi Thiang Thlarau bawmhnak nan hal lo ahcun thlarau rianṭuannak thlarau ram thil a si caah minung fimnak ruahnak nih a phak khawh lomi thil tampi um. Cun zumhnak kong a si caah hin mithmuh le hnatheih lawng si loin mit kan hmuhmi kan hna theihmi pin lei ah Pathian rianṭuan in thlarau ram zumhnak kong um caah hin Thiang Thlarau na sawm lo ahcun a cohlan na harh ngai la. A zumh zong naa harh ngai la. Cun a tuaktan zia zong khi naa harh ngai la. Zeicah kan ti si ahcun live ka thlahmi fatin hi ka hmurka in a chuakmi paoh hi minung thil minung sining si loin Bawipa duhnak Bawipa ram thlarau ram ah thil a cangmi thil tampi a um caah zei kan ti lai thlarau mi a simi nih cun tampi ka chimmi nan tlaih khawh lai tiah ka zumh. Atu live ka thlah tawnmi hi thlarau mi na si ahcun thlarau lei in a ṭhangmi na si ahcun na taksa nih siseh cun Kawl holh cun ayunga pa kan timi mu ayunga pa kan timi sense five sense tiah Mirang nih an ti. Kan taksa nih thil phun nga a tlaih khawhmi kan sining nih mit hmuhnak siseh, rim siseh, taste siseh, taksa tonghnak in siseh, hnatheihnak in siseh, zei kan ti lai, minung nih kan hngalh khawhmi thil hin thlarau ram ah hin Pathian nih an bawmh i na thlarau kha Thiang Thlarau he fek tein aa tlaih ahcun boruak na zoh tikah siseh, atu i thawngtha kan chimmi Pathian bia kan phuan tikah hin thil tampi na tlaih khawh lai. I cucu thlarau mi hna nih thlarau le a ṭhangmi hna nih hin mi minung bia nan chim kan chim tikah bia nan ngeih tikah thil nan hmuh tikah Bawipa cawnpiaknak hrinfiahnak. thlarau fimnak, thlarau in hngalh khawhnak hi tampi ngeih khawh a si. Cucaah cun live ka thlah tawnmi tete, thawngtha ka chimmi tete, ca ka ṭialmi tete hi thlarau mi na si ahcun tampi na tlaih khawh lai tiah zumhnak ka ngei. Nain biaknak minung na si, vawlei minung na si ah khan cun na tlai na tlai kho tuk lai lo. Taksa ram A B C D E F E 1 plus 1 2 plus 2 ti i mithmuh i kalmi thil a si lo caah mithmuh tlin lei in thil ummi si caah hin nangmah nih thla na cam ve, na ruah ve, Pathian bia na rel ve, na tuak ve ahcun thil tampi ka chimmi live pawl hi na tlaih khawh lai, Thiang Thlarau nih an cawnpiak lai timi kha van chim zong ka duh. Cucaah cun thlacam Bawipa tuzan hi na fapa hmang in zeidah na ka cawnpiak lai, zeidah chimhhrin na ka duh, zeidah hmailei ka nunnak ding ca ka hmuh lomi thlarau mit in ka hmuh khawh lomi thlarau hna in ka theih khawh lomi thlarau thinlung ruahnak in ka hngalh khawh lomi tuzan ah nangmah nih a thar in rak ka cawnpiak tiah thlacam. Cun na duh lomi ka hmurka ah siseh, ka ruahnak, ka thinlung, ka taksa, pum ah siseh na duh lomi thil vialte nangmah bia he nangmah plan he ai keih lomi vialte hi tuzan ah Thiang Thlarau nangmah nih rak ka kham dih. Jesuh nih thisen rak ka thianh, rak ka ṭhet, rak ka ṭawl tiah tuzan zong ah hin hi thawngṭha Pathian bia na ngaih hlan ah hin thlacam tiah pakhatnak ah sawm kan duhmi cu si. Pahnihnak ah ka chim lengmang bantuk in Laimi phun kong a si atu US ram kong an kan hruaitu kong Satan rianṭuannak kong a si caah hin mi tampi zong nih an hmuh ve khawhnak ding ca le an theih ve khawhnak ding caah le Pathian duhnak an hngalh khawhnak ding caah Pathian duhning in bia an chim rian an ṭuan khawh ve nak ding caah hin share zong in thazaang rak chuah ve u law ti zong tuzaan ah tu a zawhmi vialte sawm kan duhmi hna cu si. I cun pathumnak ah van chim ka duh rihmi cu atu hi 2026 kan phan cang. 2026 kan phan cang le 2026 kong ka chim cang. Um, Pathian duh ning in zeitindah kan nun lai, kan chawva in, kan thlarau thinlung in tiah live zong ka thlah cang. Khakha zawh ṭhan khawh a zuam te u. Hmailei ah kan ton dingmi thil, kan hrial khawh lo dingmi thil tampi a um. Thlarau bia thil tampi ai thup caah khan a ngai lomi nan um nan, nan si ahcun ṭha tein ngeih khawh ṭhan kha a zuam u tiah ka zong in sawm kan duh hna. 26 27, 28 a bik in 6, 7 ah thil tampi ai thok lai. 6 le 7 ah thil tampi vawlei lei in siseh, politic lei in siseh, biaknak lei in siseh, Thiang Thlarau rianṭuannak in siseh, thil tampi kan hmuh cuahmahmi 25 nak in a let in thil a cang dingmi an si. Zawtfahnak, ral, thil tampi buaibainak, sandah piahnak ramkip ah a um dingmi si caah hin 6, 7 a bik in hi kum hnih hi biatak tein biatak tein thlacam a zuam. Rawl ulh lengmang a zuam. Thlakhat voikhat Thlahram thawk nikhat in na thum karlak hi cu tlawk hrim hlah. Thlakhat chungah zeidah a cang lai timi na thei kho lo. Thlakhat chung nan himnak ding caah thlakhat chung Bawipa kilvennak, thlakhat chung Bawipa duh ding in nan kal khawhnak ding caah hin thla fatin nikhatnak in na thumnak tal hi cu ni sarih na kal khawh lo hmanh ah hin Bawipa pe law thlakhat chung Na kal hlannak ding caah nangmah na fale na chungkhar na rian vawlei i na umnak na khua na ram na pawngkam ah hin Thiang Thlarau rian a ṭuan i na himnak ding caah thlacam zungzal a biapi tuk ti tu zan ah van nawt ṭhan ka van duh. Na hmuh te lai. Atu zong news nan rel ahcun thuan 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 le sik ah hin atu hi thla um, ni 13 lawng a si rih nain Vawlei ah zeidah a cang timi hi news a relmi nih cun tampi nan theih lai. Atu ah thil tampi a cang. Thil tampi ni 13 karlak hmanh ah hin khuaruahhar in thil tampi a cang. Cucaah cun 26 cu thlacam lengmang a zuam, rawl ulh lengmang a zuam, Pathian he hawikomhnak caan kha hmen khawh lengmang rak i zuam. A hlan bantukin rian ṭuan sawsawh, ei sawsawh, ih sawsawh khan caan hman awk kan ṭha ti lo. Critical years a biapi tukmi kum kan luh cang caah Bawipa he lo cun nan kal kho la lo. Bawipa he lo cun nan chungkhar, nan fale, nan nu le nu le va rian nan ṭuan ning zeitik hmanh ah nan kal kho la lo. Cucu atu te hin vui tampi ralrin pek kan duh hna. Vui tampi thazaang pek kan duh hna. Vui tampi chimh lengmang kan duh hna. Cucaah Pathian fale cu Pathian ṭhawnnak kan herh. Pathian fale cu Pathian kilvennak kan herh. Pathian fale cu kan Pa he hin zeihmanh a sok kho lomi um lo. Kan i bochan bikmi, kan i ruahchan bikmi kan himnak cu kan Pa Pathian kan ngeih caah Pathian bia, Pathian duhning in Pathian he kal hi lam kan neihmi a si caah cucu kan Khrih ah ka unau hna, Pathian fale hna tampi siaherhnak lungput in ka van nolh lengmang nak cu a si. Cucaah cun daithlang lo tein ṭhuan risik in cun kal a zuam u tiah hika hin biahmaiṭhi bantuk in thazaang pek kan duhmi hna cu si. Le tuzan kan topic ah ka van lut lai. Tuzan kan topic ah Donald Trump kong a tlangpi in ka van chim lai. I Donald Trump hi amah kong a ratnak hi a sau ngai cang. Amah kong chim ding ah Bawipa nih ka nunnak ah bia a ka pek i chim ding ah a rian a ka fialnak hi na kum na kum December Christmas hlan khan a si cang. Na kum December 2025 Christmas hlan khan Bawipa nih a thimmi Donald Trump hi Laimi phun nih an fian an theih khawhnak ding caah Pathian duhnak an hngalh khawhnak ding caah hin a hnulei in dirkamh le a hnulei in chim hi Bawipa nih ka nunnak ah bia a chiah cang, a ka fial cang. Asinain rawl ulhnak program tete kan van ngei, khualtlawnnak program tete ka van ngei, live thlak khawhnak caan kha keimah zong ka van tlamtlin lo caah cun 2026 kan van lut i Pathian nih 2026 kong chawva peknak kong a dangdang kong ti bantuk kha Khrihfabu kong ti bantuk kha a bia a biapi deuhmi a van rat tikah atu zan lawng hi a zarh hnihnak lawng ah Donald Trump kong hi ka van chim khawhnak a si. Hi cu ca cu tuzan i ṭha tein ngai tiah kan sawm. Minung ṭanh loin, party ṭanh loin Pathian bia dir u sih tiah tuzan kan sawm hna. Minung ṭanh ding, minung kan ṭanh lai lo, party kan ṭanh lai lo, kan biakmi Pathian a duhnak ṭanh in tuzan ah hin biachim ding le ngeih ding zong in kan sawm hna. Tuzan ah fiang tein, fiang taktak tein chimh kan duh hna pakhat um. Fiang taktak tein chimh kan duhmi hna bia cu zeidah a si ti si ahcun hihi na ruahnak ah a cinken zungzal. Zei bantuk bia na theih zongah na ruahnak ah a chiah zungzal. Cucu zei a si ti si ahcun atu President Donald Trump hi President Donald Trump hi mi sawsawh a si lo timi theih kan duh hna. President US ram ah kum tampi mi tampi an ṭuan cang i kha a ṭuanmi vialte lakah hin atu President Donald Trump hi a ṭuan ciami president vialte he aa lo lo ti hi theih. President dang zong he Pathian nih a thim ning le rian a ṭuan ning le a kawh ning hi ai lo lo ti theih. President Trump cu Pathian nih amah bak nih Jesuh Khrih kha nangmah le keimah sualnak in an kan tlanh i kan ai ah a thi i vailam cungah kha a thihnak thawngin zungzal nunnak van innka ai on i kanmah tuahsernak in si loin zumhnak in lamthar ai on khawhnak ding caah Jesuh Khrih kha chiti thuh a si i tuufa thah laimi bantukin chiti thuh in vawlei ah taksa sinak in a rak ra i vailam cungah thi dingin nangmah le keimah luatnak khamhnak ding caah thlarau ram ah Vawlei nih hmuh khawh lomi, fimnak nih hngalh khawh lomi, thi hnu pinlei thlarau ram i kan nunnak thluachuah kan co khawhnak ding caah Pathian nih Jesuh Khrih kha vawlei pumpi ca khamhtu a thim bantukin tuzan ah fiang tein chimh kan duh hna. Cu bantukin President Donald Trump zong hi kanmah US ram lawng si loin US ram in vawlei pumpi ah a rawk tuk cangmi, a corrupt tuk cangmi, firnak, sualnak, ṭhatlonak, dinlonak, ziknawhnak, eihmuarnak, drug in siseh, thil phunkip in Satan nih politic ah hmunhma a lak i Satan nih sianginn ah siseh, biakinn ah siseh, a lamkip ah hmunhma a lak cuahmahmi a minung tampi a thlah cuahmahmi hna hi Bawipa nih sersiam ṭhan dingin Amen. A hram coih ṭhan dingin Amen. Theh dingin, hrawh dingin, tunmar dingin Bawipa nih atu kan chan ah hin nangmah le keimah atu lio caan, atu lio kum, atu lio caan thengmang ah hin Bawipa nih amah ai ah rianṭuan dingah a dinnak Pathian a sinak, a thianhlimnak Pathian a sinak rianṭuan dingin Jesuh Khrih kha a luancia kum thong hnih ah Bethlehem ah chuak chuah dingin Bethlehem khuafate ah chuak in kha anmah chan te anmah caan te ah chuah in rian ṭuan dingah thim bantukin atu nangmah le keimah caan thengtheng te ah hin Pathian nih Donald Trump hi vawlei pumpi ṭawltu, a rianṭuantu, amah dinnak Pathian a sinak, zeizong vialte cungah nawlngeitu Pathian a sinak, Zeizong vialte hi amah ta a sinak sersiam ṭhan in Pathian duhnak hngalhter ṭhan dingah Bawipa nih an kan thlahpiakmi a si timi tuzaan ah pakhatnak theihter kan duh hna. Jesuh Khrih kha an rak thei lo. Jesuh Khrih kha Pathian Fapa si tiah an rak bawh ko nain dinnak in an kan uk lai. Rom cozah hna an kan teipiak lai. Kan luat lai. Taksa sinak in luatnak an kan pek lai tiah an rak ruah nain Jesuh Khrih nih ai tinhmi Pathian palen cu thlarau lei in khamhnak. Amen. Chiatserhnak chungin luatternak, zungzal nunnak peknak ding ca i vailam ah van sunparnak kaltak in, hallelujah, siangpahrang luchin kaltak in, Pathian sinak kaltak in a niam bikmi cawrawl einak kuang, taksa sinak temhinnak a fak bikmi hremnak thihnak nangmah le keimah caah ai thim. Cu bantukin Donald Trump kan chim hna lai. Anih cu billionaire a si. Billionaire a si. Millionaire a si lo. Multi millionaire a si lo. Billion, billionaire a si. A rum taktakmi pa a si. A nupi zong ṭha tein a chia khomi, a fale zong ṭha tein a chia khomi, Luxury house a ṭha bikmi inn, a nuam bikmi, a ṭha bikmi thil motor a cit in dai tein a duhmi paoh vawlei ah hin a chawva hmang in rethei lo tein mi nih thangchiatnak ing lo tein dai tein a um khomi pa a si. Asinain Jesuh nih van sunparnak a kaltak bantukin Pathian nih hi pa hi A rawk tuk cangmi Pathian bia in dinnak, Pathian bia a tharchuah ṭhannak ding caah a hram phuk ṭhannak ding caah hin Pathian nih Donald Trump a thim i hi tluk a rummi vialte hi zei si a kaltak. Dai tein um ko dingmi hi thangchiatnak, soiselnak tampi ai neh. Safety tein inn ah mitku thawt it ko dingmi hi mitku hra in rian a ṭuan. Him tein a nupi le a fale he caan la kho ding a si ko nain vawlei pumpi ram caah ram khat le ram khat ai chok i rian a ṭuan. A nunnak pek tiang in meithal kah tiang in a thi a na khaw chuah tiang in zei si ram caah Bawipa nih rian ṭuanter khau a khihmi pa a si. A dirhmun a kaltak. A sining a kaltak. Atu zong lahkhah loin rian a ṭuan. President vialte an lahkhah a sang. Thlakhat ah thong 30 in thong 50 karlak an ei. Zeitik hmanh ah a lahkhah zong lak loin free in rian a ṭuan. Catluk i a rummi pa, catluk i duhtawk i a ummi pa hi Pathian nih thim hlah sehlaw, Pathian nih khaukhih hlah sehlaw a fuam hnga maw? A thinlung chungah chia hlah sehlaw a kal kho hnga maw? Cucu tuzan ah Pathian fale hna, Thlarau ram ah theihter kan duh hna. Thlarau hna a simi nih fiang u. Thlarau mit a aumi nih hmu u. Dawtnak timi Pathian nih kan thinlung ah a chiah lo ahcun, cuti an kan toihnak thinlung Pathian a chiah lo ahcun, midang ca rianṭuan a fawi lo. Kan ngeihmi thil vialte kaltak a fawi lo. Midang zawnruahnak US ram dawtnak lungput a fawi lo. Zeicahdah Donald Trump nih hi tluk thinlung a ngeih? Zeicahdah Donald Trump nih a luancia minung ah nuam tuk in a um komi pa kha atu ah thihnak thlan khor tiang rian ṭuan dingah zeicahdah Bawipa nih a thim? Bawipa nih chiti thu hlah sehlaw a rumnak le a fimnak a ngeihmi thilri vialte ah a nun chung za in dai tein um khomi si. Cucu tuzan ah thlarau mit aumi nih tampi nan hmuh khawh lai. Theihter kan hna pakhatnak ah. Cucun Pathian nih a thim timi philh hlah u. Pakhatnak ah. Pathian chiti thuhmi a si timi philh hlah u. Cucu Pathian fa keimah zong Bawipa nih chiti thuhmi ka si. Bawipa kawhmi ka si. Bawipa nih a rian ah rian ṭuan dingah Bawipa nih a ka thimmi ka sinak in Pathian sal Khrih sal ka sinak in tuzan ah theihter kan duh hna. Donald Trump hi minung nih thimmi a si lo timi hi philh hlah u. Pathian thimmi a si. Pathian chiti thuhmi, Pathian nih rian ṭuan dingah khau a khihmi a si timi hi theihter kan duh hna. Cucu Pathian fal a simi nih tuzan thawk in na biachim, na hmurka, na ruahning, na lungputning Donald Trump na hmuhmi cungah a thleng tiah tuzan ah thazaang pek kan duh. Amen. Hallelujah. Kannih Pathian fale cu Khrih bia a ngai dingmi kan si. Kannih Pathian fale cu Khrih nih an kan fialmi ningin rian a ṭuan nih a kal dingmi kan si. Pathian nih ṭhu an kan ti ahcun a ṭhu dingmi kan si. Kal an kan ti ahcun a kal dingmi kan si. Kanmah duhnak tling seh, ka fuam e fuam lo e tiah Pathian fale kan si hnu cun kha vialte kha kan ngeih awk a si ti lo. Nain hrin ṭhannak na co lo, Thiang Thlarau pek na si lo ahcun na duh ning in na nung ko lai. Pathian bia na zulh lo zongah it's okay. Pathian bia na ngeih lo zongah it's okay. Asinain Pathian fa ka si na ti cang ahcun Pathian a thimmi hna zeitik hmanh ah do hlah. Nangmah ca ṭihnung. Pathian nih a thimmi, a thahmi Jesuh Khrih a domi paoh cu an caah chiatserhnak si. Cu bantuk Pathian nih a thimmi hna, Pathian chiti thuhmi rian a fialmi hna, pastor an si ah, evangelist an si ah, ram hruaitu an si ah doh cu mah le mah chiatserhnak a phorh si. Mah le mah lungpi thongh bantuk a si. A miaknak pakhat hmanh um lo. Pathian na do kho lai lo. Amen. Pathian cu an sertu a si caah zeitik hmanh ah a bia na el kho lai lo. Zeitik hmanh ah na doral kho lai lo. Nangmah cu rawhnak, thihnak, thlankhor lam nai sial tu. Cucaah cun Trump cungah na lungput thleng. Zoh hmanh u, Satan nih zeitindah rian a ṭuan kan chim hna lai. Satan cu mi sual biaceihtu si. Satan cu mi mualphotertu si. Satan cu a luan ciami thil kha a lak lai i Nangmah zong hrin ṭhan na si hlan i na nunzia kha Satan nih a lak lengmang lai i mi hmurka in sama thangchiatnak in sama nangmah zong kha zei si a caan ah khakha rimai an tuah tawn lai. Satan cu sual phawtu si. Pathian hmai ah a dir lai i ya na fale khi zoh hna tucun tucun pei an um cu sama an palhnak an ṭhatlonak phozar tu si Satan cu. Mi nih Pathian biatak an duh nakhnga lo lam khamtu a si. Pathian muihmai an hmuh nakhnga lo si an mit a cawttertu hna a si. Donald Trump a tling maw? Question hal kan duh hna. Donald Trump Trump mi matling a si maw? Donald Trump mi a tlingmi pa a si maw? A si lo. Amen. Donald Trump a tling lo. Mitling a si lo. Mithiang a si lo. A tlingmi cu ho si? Jesuh Khrih lawnglawng a si. Hallelujah. Kan Pathian lawnglawng a si. Pathian dah Jesuh Khrih dah ti lo. Sermi vawlei minung vialte a tlingmi, a dik dihmi, a thianghlim dihmi pakhat hmanh kan um lo. Misual lawng te kan si. Hallelujah. Misual lawng te kan si. Mi palh lawng te kan si. Nun hlun a ngeimi lawng te kan si. Sualnak a khatmi lawng te kan si. Khakha zumtu tampi nih nan hmu lo cu. Bawipa nih a ka cawnpiakmi dawh a si. Zeitindah mi bia nan ceih ngam? Zeitindah mi a luan ciami nunning in sual nan phawt ngam? Ka sual bal lo a timi nih Donald Trump khi chep tuah u ca. Ka palh bal lo a timi nih ka nun ziaza ai dawh a timi nih ka thianghlim bak a timi ka hmurka siseh miding ka si mifel mithianghlim ka si ka nun ziaza ka umtu ning hi cohlan awk tlakmi ka si mitling ka si tiah a timi nih Donald Trump ke lung in chep tuah u tiah sisehlaw hodah a chep ngam la? Amen. Nangmah zong na tling lo timi tutan ah theihter kan duh. Mitling na si lo kha. Mi chanbau. Amen. Misual, mi ṭhalo na rak si bal ve kha. Kan hrin ṭhan hlan ah Pathian duh ning in a nung khomi hmanh kan um lo. Cucu tuzan ah nangmah nangmah zong a theih. Khakha si loin zoh hmanh u. Donald Trump i a luancia a nunning si maw? A luancia i a rak tuahmi a ṭhat lonak zei si Satan nih a lak i a phozar i a lak i mi hmaika a chuah i a nun hmai kha hrawh a timh. Hlanlio a nunning in Pathian chiti thuhnak a cover a timh. Hlanlio a palhnak, a ṭhat lonak, a taksa duhnak vialte kha Satan nih a lak i a hnulei kha hmailei ah a chiah khan. Bawipa nih cun kan ngaihthiam cang. Bawipa nih cun a luan ciami cu kan hlonhpiak dih cang a ti na Satan nih zei a si? A rak phoza lengmang. Cucaah mi tampi Satan nih an hlen hna i Donald Trump an nun hlun ziaza in mi tampi bia an ceih. Cu lawng si loin a biachim, a umtu, a holh ning, a sining kha si kan uar lo ee cu kha bangia nan ti si maw? Nanmah uar ding ah ma Bawipa nih a ser. Nanmah duh ning biachim ding ah ma Bawipa nih a thlah. Nanmah duhnak tuahpiak ding ah ma Bawipa nih a rak thim. A biachim ning, a umtu a ziaza ning, a hman ning. Aw, anih nu anih pa caah siseh tiah Bawipa nih a ser ṭung lo. Nangmah zong kha tuak tuah. Na biachim kha. Na holh rel, na catial, na comment te hna kha tuak tuah. Na nuncan na ziaza. Duh awk na tlak ve maw? Bochan awk na tlak maw? Ai dawhmi a ṭhami tiah mi nih an a cohlang ve kho maw? Mi tu cu ṭhatlonak sualnak an tlamtlin lonak kha zei a si? Na mit kha nganpi na au i nangmah sining tu le nangmah ziaza na biachim na holh tu cu pakhat hmanh nai hmu kho lo. Kha Satan nih an hlenmi na si kha tiah tuzaan ah theihter kan duh. Pathian nih a serning te kha a ca a ṭha bik. Amen. Pathian nih an serning te kha na ca a ṭha bik ve. Kanmah le kanmah tu hi ai remh cuahmah dingmi, a ṭhang cuahmah dingmi kan si. Cucaah cun Donald Trump a nunchan a ziaza kong ah na lungre thei hlah. Na na rel am a thei. A biachim umtu ning, a cawlcangh ning kong ah jadi si na lungrawk hlah. Ai thleng lai lo. Na duh ning zeitik hmanh ah a cawlcang kho lai lo. Cucaah cu a cung i na hmuh ning kha na mit auh ning na thluahnak kha a thleng tiah tuzan ah thazaang pek an duh. A tlingmi pa a si lo. Mitling lo an kan thimtu Pathian si. Hallelujah. Michanbau an kan thimtu Pathian si. Pathian vel in ngen tuknak cu a tlingmi lawng te nih rak tuan hna seh law an a phol lo la cu. A fimmi lawng te nih rak tuan hna seh an uah la cu Bawipa nih a hmang kho hna lai lo. Mirum lawng te nih rak tuan hna la seh Pathian bia an ngai kho lai lo. Atu zong zoh ko hna u ca. Hi tia ti thluachuah kan co hmanh ah Bawipa nawl kan ngaih duh ṭung lo. Kan degree, kan chawva, kan sining Pathian bia na a sang deuh kan kalpi cang hi. Kha pahnihnak theihter kan duh rihmi hna um. Pathian bia si caah ṭha te ngai u. Donald Trump tam, mi tampi nih nan soi atu lio ah mu. Khrihfa ziaza nuncan a keng lo ee nan ti. Bible sining le dawtnak Pathian a sining le zei si he Bible kha nan lak i tampi nan tah i Bible in tampi nan ṭhuat. Ha kan chim hna lai. Donald Trump na soi na ti khawhnak khi nangmah he a tahchunh tuah. Anih cu billionaire a si. Nang teh na bank ah billion cu chim lo. Atu ah hin thong 50 a nei lomi hmanh nan tampi lo. Thong 50 aw. Thlakhat a lah kha thong 30 hrawng, thong 40 hrawng. Thlakhat a lah kha hmanh hi a ngei lomi nan tampi lo. Anih cu billionaire a si. Business tama a si, mifim a si. Thil ti tampi a ngeimi a si. Nangmah nun he van tah tuah, zeitindah hi tluk a fimmi, thil a ta khomi khi nangmah nih a molh e, a hrut e, zeitindah na ti khawh? Zeitindah na hmurka a chuah khawh? Pahnihnak, Kha. A nupi le a fale khi zoh hna hmanh u. A nupi le a fale khi zu zong an ding lo aw. Drug ti bantuk a ṭha lomi an tong lo aw. Nun thianghlim tein ko an nun. Donald Trump nih a fale a cawnpiak khawh hna aw. A nupi a ṭhithruai khawh aw. Donald Trump nih a chungkhar a kilven khawh aw. Donald Trump nih a chungkhar a fale hi Satan thlennak rianṭuannak maw vawlei taksa nuamhnak in dakaw a kilven khawh cu hi pa hi mi men lo dakaw a si. Nannih tam cu social media i nan hmuhmi le Mi nih a ṭhat lonak an chimmi news news a ṭha lomi nan ngeihmi nih khin nan mithmuh khi mit ṭhalo ah dawh nan ruah cu. A innchungkhar a kilven ning, a cawnpiak ning, a fale a nupi a ṭhithruai ning khi nanmah te kha na fale ṭha hmanh ṭha tein na cawnpiak kho maw? Na nupi hmanh nih na nawl an ngai maw? Nan nuva hmanh na daw maw? Khrihfa nai ti, Rual ka ulh cucu nai ti kha na chungkhar ṭha tein na zoh kho maw? Ṭha tein na cawm kho maw? Na chungkhar kha an him maw? Zeitindah nangmah chungkhar hmanh hi a him lomi, a fek lomi, Pathian bia ning hmanh in na hruai khawh lomi nih hin zeitindah mi chungkhar cu na va tah i na va ṭhuat ngam? Satan nih an hleng hlah seh. Satan nih an hmang hlah seh. Nangmah na nun na remh. Donald Trump nun zoh law nun tampi cawng timi tu caan ah theihter kan duh. Hallelujah. Donald Trump tu nun zoh law na cawn ding a tam tuk kan chimh. Thlarau ram ah na cawn a tam tuk. Chungkhar ram ah na cawn a tam tuk. Taksa ram zong ah na cawn a tam tuk. Chawva lei zong ah na cawn ding a tam tuk. Rian lei zong ah na cawn ding tu a tam tuk timi hi Lai miphun hna Pathian fale hna nizan ti ni te US a phanmi nizan ti ni te citizen a ngah i nizan ti ni te business a tuah i nizan ti ni te bank ah tlawmpal te a van khong i nizan ti ni te motor tha te a van cit i nizan ti ni te inn tha te a van ngeimi nih hin maw Donald Trump cu nan duh te paoh nan ṭhuat ngam. Nang nai thawhkehnak kha pherh in a si timi kha philh hlah. Ka awm pum a eimi na simi kha philh hlah. Panet hmanh ṭha ṭhi ai dat lomi na si kha philh hlah. Motor hmanh ai cit bal lomi cawleng hmanh a ngei kho lomi nan si kha philh hlah. Nan nun ziaza a hlat i nan sining kha philh hlah seh. Inn hmanh a ngei kho lomi, lo hmanh ai tuah kho lomi dirhmun kan rak simi hi philh hlah u. Donald Trump tham cu a pa chan in samaw US ah foundation ṭha tuk a ngeimi pa a si cang. Cucu tuzan ah Bible bia len nan ṭhuah len hlah u. A nunchan nan soi len hlah u. Amen. Anih cu a rumnak kaltak in, a inn ṭaihkhan ṭhaṭha pi kaltak in White House inn fate inn niam te ah a um cu. Jesuh Khrih thinlung Donald Trump ah na hmuh khawh lai. Amen. Safety tuk in umnak nak hmun in dakaw ral nih kah khawhnak hmunhma ah dakaw a nunnak peknak him lonak ah dakaw rian a ṭuan cu. Dai tein duhmi ei khawh, ih khawhnak hmunhma a ngei ko nain ramkip ah zeikip ah meeting a tuah si maw? He bia ai ruah. A caan miphun a ram ca dawh a pek. Cu thinlung cu nang zong kha na tuah kho maw? Khrihfabu man ah hruaitu na ṭuan ah na ṭuan kho maw? Ha? Caan piak hmanh ah na pe kho maw? Thlacam hmanh na chuak kho maw? Meeting hmanh ṭha tein na kai kho maw? Zarhpini pumh hmanh hi ṭha tein nai pum kho maw? Inn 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 viar ah samaw serem tuk in duhmi paoh cu na tuah i Pathian caah rual ta nul kho maw? Ram le miphun caah rual ta nul na pekmi um maw Pathian caah hin? Cu hmanh ahcun Pathian a kan pekmi cheuhra cheukhat te na thlaithar te hmanh kha a si kan siang rih hoi lo. Cutluk cun kan hnem rih. Cutluk cun kan pep lo. Satan hlennak lawng te a si timi theihter kan duh hna. Lai, Lai miphun hna nan lungfim cang seh. Nan lungfim cang seh. Satan hlennak lawng te a si. Tuzan ah tha te kan chimh hna. Pathian thimmi ka si. Tha tein kai chim ngam. Paul nih thawngtha chim ah a miphun Judah mi hna nih a thawngtha chimmi Pathian rian a ṭuanmi an fian khawhnak ding caah ai cuami si loin Pathian chiti thuhmi ka si, Pathian kawhmi ka si tiah ṭha te ai chim ngam matu keimah zong ka miphun hna ka dawtmi ka hawile hna Pathian biatak nan theih khawhnak ding caah kai chim ngamnak a si. Kei cu mi sawsawh he kai lo lai lo. Pathian chiti thuhmi ka si, Pathian thimmi, Pathian i kawhmi, Pathian nih Lai miphun a rawk dingmi Satan rianṭuannak hrawk dingah Bawipa nih thisa ram ah kum tampi cawnpiak in zeizong vialte kaltak in hi tluk dirhmun ka chim khawhnak rian ka ṭuan khawhnak ding ca Bawipa nih a ka train mi ka si. Cucaah cun ralṭha tein kai chim ngam. Mi nih zeitin ka ti zongah biapi a ka chia lo. Pathian rian, Pathian biatak chim dingah kei cu khau khihmi ka. Cucaah cun tuzan ah theihter kan duh hna. Ka chimmi hi ṭha tein ngai u, ruat u, thla cam u. Mi zeidah kan si ti an hngal hna usih. Mi zeidah kan si, zeitindah kan ret? Mi, mi lawng zoh in, mi ṭhatlonak lawng, chiatnak lawng zoh in a ruatmi Satan nih a hlen, a hmen khawhmi minung si hlah usih tiah tuzan ah hin thazaang pek kan duh hna. Forhfial zong kan duh hna. Cun khattelei in sik zong hi kan duh hna. Lai miphun zong ah Lai miphun ka zoh tikah Khrihfa nun ka zoh tikah Mirang holh cun holy anger a thiangmi thinhunnak, ngaihchiatnak, Pathian a thinhunnak ka teh zungzal. Pathian a ngaihchiatnak ka teh zungzal. Boruak ka phor zungzal. Bawipa boruak a phormi ka si ṭha te kan chimh hna. Khrihfabu Lai miphun cucaah cun hi kan Laimi kan Lai miphun nih Pathian tinhmi palen kan ngeih nakhnga lo tuzan zong ka van fak deuh te zong in ka van chimnak a si. Cucaah cun Donald Trump kong na hmuhmi tuzan i thleng. Cucaah cun a biapi tukmi cu tha cam piak. Hallelujah. Tha te kan chimh hna lai. Bawipa nih Trump thla a cam piakmi paoh hi Trump raw a ulh piakmi a hnulei in Donald Trump rianṭuan khawhnak ding caah Pathian a fialmi a tlamtlin khawhnak ding caah thla a cam piakmi paoh hi Bawipa nih an philh hna lai lo. Zoh u. Bawipa nih an philh hna dah lo. Pathian nih a thimmi hna a hnulei thla a campiakmi a dirkamhmi hna cu Pathian rian bawmtu an si. Hallelujah. Jesuh Khrih vawlei ah rian a ṭuan khawhnak ding caah Mary Magdalene zultu 12 le mi tampi nih zei si chawva in siseh, caan peknak in siseh, an ngeihchiah vialte kaltak ding hna i a bawmmi vialte kha Bawipa nih a philh hna lo. Hallelujah. Cucaah cun Pathian nih chiti thuhmi hna pastor, evangelist, ram miphun hruaitu an si ah thlacamnak in, chawva in, caan in na bawmh hna i Bawipa nih nangmah zong an philh lo timi hi thazaang pek kan duh. Amen. Cucaah Trump ca thlacam. Zei ka ti lai? Lai holh in ka van chim ahcun na duh duh lo zongah ti Pathian thimmi a si. Cucu theihter kan duh. Na uar ual lo zongah Pathian thimmi a si. Nai ziak ziak lo zongah Pathian thimmi si. Na policy he ai kalh kalh lo zongah Pathian thimmi si. Zei si? Na duh ning in bia a chim lo zongah Pathian thimmi si. Cucaah cun taksa lei in na ual lomi a tampi lai nain Pathian thimmi Pathian nih rian ṭuan ding a fialmi si caah na rian cu Amen ti si. Hallelujah. Pathian fale i kan nunnak a biapi tukmi cu Pathian agenda hi. Pathian nih agenda a chuahmi hi ka pa ka lungtling. Hallelujah. Amen. Kan taksa nih tem-innak sihmanhsehlaw amen. Hallelujah. Paul cu Bawipa nih a thim i zei si ka mi hna na hrem hna caah hi, hi pa hi keimah ai ah hremnak tampi a tuar lai a ti. Bawipa nih a thim lio ah Paul nih amen. Hallelujah. Paul a rian ṭuannak caah hremnak tuknak tampi ing. Zei si? Amen. A taksa a celh lo nain Pathian palen kha amen a ti kho. Jesuh zong Gethsemane dum ah thla a cam i zei si hremnak fak bikmi in ding a si. A fak bikmi thihnak in ding a si nain ka pa nangmah duh bang si ko seh. Amen a ti. Cu bantuk in Donald Trump hi na uar pek uar lo pek Pathian plan a si caah hin Pathian thimmi si caah nangmah le keimah nih cun amen. Kanmah caah thil a rawkmi tampi kho. Kanmah caah thil a ṭha lomi a tampi kho. Asinain zei si ka pa na plan cu ka lung a tling. Amen tiah thla kan cam ding si. Cucaah cun Donald Trump hi Pathian nih last chance an kan pekmi a si ti philh hlah usih. 28 tiang ah hin thil tampi nan hmuh lai. Atu hi a fawinak cun caan tawi ti lak dawk a ṭuan rih cu. Ti kum khat hmanh a ṭuan rih lo cu kha. Kum khat hmanh a ṭuan hlah ah in zoh hmanh law zeitluk in dah Bawipa ṭhawnnak nih a umpi i zeitluk in dah a power Pathian ṭhawnnak nih ram pumpi an hinh timi nan, nan hmuh lai. Pathian ṭhawn the secret of might Samson ṭhawnnak kha atu kha zei si Pathian Trump cungah um. Samson a ṭhawnnak kha might the secret of might an timi a ṭhawngmi Pathian sinak kha zei si Pathian nih Donald Trump cungah a chiah. Cucaah cu atu hi kum khat hmanh a tling lo nain vawlei pumpi hruaitu nih zei si an zenh an thin a phang. US ram a ṭhawng ṭhan. Vawlei pumpi nih an upat ṭhan. Vawlei pumpi nih zei si an hmaizah ṭhanmi kum khat hmanh a ṭuan hlan ah Bawipa nih catuk cung nih an ṭuan zoh. Kum li chung 28 tiang ah thil tampi nan hmuh lai. Khuaruahhar thil tampi nan hmuh lai. Zeitluk in dah Bawipa nih a umpi timi nan hmuh cuahmah lai. Cucaah cun a biapi tukmi cu thlacam piak a si. Khrihfabu zong in thlacam piak usih. Pumpak zong in thlacam piak usih. Cun thlacamnak group zong ah hin thlacam piak usih Pathian duhnak si timi hi pakhatnak ah chim kan duhmi hna a si. Pahnihnak, atu ah ICE kan timi mu palik an si nain atu i Trump nih immigration phungning loin a lutmi hna ca i rian ṭuan ding ah a phoihmi tlaitu Malaysia ummi kan si ahcun rela kan ti ko hna la ti. Rela khi kanmah zong phungning loin kan, kan um caah tlaihnak nawl an ngei. Mi ramdang kan um caah hin an duh le kan tlaih khawh, an duh le phaisa kan liamter khawh, an duh le an kan thlah khawh, an duh le an kan hrem khawh, an duh le an kan kuat khawh. Zeicah an ram chungah kan um caah phung ning loin kan um caah Malaysia i rela bantuk khi an si. An kan tlaih khawh. Anmah nawl si. Kanmah nih kan duh hna le duh hna lo zongah, kan ṭih hna le ṭih hna lo zongah kanmah nih pakhat men kan chim khawhmi, kan tuah khawhmi, kan el khawhmi um lo. Zeicah kan ram a si lo. Cucu a hrampi theih usih tiah kan duh hna. Ya Malaysia kan um ko ṭung, kan um cang ko ṭung, kan fian lo. Ya Malaysia kum tampi kan ton cang ko ṭung ya kan fian lo. Phung ning lo in a ummi kum tampi minung kan si kanmah hi ya kan kan fian khawh lo. Zeicah nan thei maw? Satan nih zei si huatnak lungput in si lo maw? Donald Trump nan huat cang ah a ṭhatnak nan hmu kho ti lai lo. Zeitluk thil ṭha a tuah len zongah zei si ṭhatnak nan hmu kho lai lo. Atu cu khakha Satan, Satan hnulei ah Satan rian a ṭuan zungzal timi kha philh hlah. Atu ah IC zeidah an si? Phung ning loin a lutmi hna rela a tlaitu an si. Cucaah cun phung ning te a lutmi hna cu zeidah ṭih awk um? Ya, nan thinphan. Ya phungning te na luh ko ahcun USA phungning te na rat ko ahcun document sa satan te na ngeih ko ahcun zeica zeitindah ICE kong ah hin na thin a phan i na lungre a thei i na ṭih. Ṭih awk um lo. Ṭih awk pakhat hmanh um lo. Ṭih ding a si lo. Phung ning lo a lutmi hna tampi an um. Kha bantuk ca rian an ṭuanmi si i kanmah nih ṭihnak nawl pakhat hmanh kan ngei hna lo. Zeicah? Hruaitu an si. Hallelujah. Hruaitu an si. Trump le Republican Party cu atu lio hin 2028 tiang anmah nih an kan hruai lai. Anmah duh ning in an kan hruai lai. Anmah nih a ṭha ti ning an kan hruai lai. Nangmah cu hruaitu na si maw? Nangmah cu kha biaceihnak chung ai telmi na si maw? Na duh le duh lo zongah an kan hruaitu nih a ṭha a rem an ti ning in US ram an kalpi hi anmah kut cungah um kum li chung maw? Kha hlan vialte an tuah ṭung lo. Biden le Joe Biden le Kamala Harris chan ah anmah duh ding pei an kan hruai ve ko cu. Anmah chan ah an dui an tuah an tuah an tuah ko cu. Bible ca an hlot dih ko cu. Anmah chan ah LGBTQ zei si duh tawk in an cawlcangh ko cu. Ya anmah chan zongah Mexico lei in hauka an on i Trump nih a rak a ṭham khatnak ah a rak phihmi an on i duh tawk in million million in an luh ko cu. Anmah chan ah anmah nih an tuah ve ko cu ta. Anmah nih a ṭha bik te rian an ṭuan ve ko cu. Cu bantuk in anmah caan a dih cang. Joe Biden caan le Kamala Harris caan a dih cang. Atu cu Trump le Republican Party kut ah um cu anmah policy ning in anmah nih a ṭha a rem an ti ning an ṭuan hi anmah kut ah um ve caah si. Cucu cohlan khawh a zuam hna usih. Na cohlan khawh lo a si ahcun nangmah zong a zuam ve. US President sinak cawlcang ve. Congress ah ṭhut khawhnak ding in rianṭuan ve. A tang in chim menmen, zai menmen hi zeihmanh na tuah kho lai lo. Pathian tu nih na bia lila in bia an ceihnak si lai. Cucaah cun na biachim, na umtu, na lungput hi Bawipa duh lomi a si ahcun hmailei ahcun hruaitu hna cungah na biachim na hmuh ning hi a remh law timi zong tuzaan ah thazaang pek kan duh. Zeidah an tuah ICE nih kan chim hna lai. Bawipa nih ICE kong a ka cawnpiakmi um. ICE nih mi an tlaihmi hna anmah zong minung an si caah an palhmi tampi lai mu. An palh lo ka ti lo e. An rian ṭuannak ah an tuah sualmi thil tampi kho. An a chuah sualmi tampi kho. Cun an kalpi dan zei kan ti lai ai dawh deuh lomi a tampi kho. Minung an si caah an tlamtling kho lai lo. Zeihmanh tlamtling kan um lo. Asinain anmah hruainak tangah an i timhmi cu clean up tuah a si. clean up tuah a si. US ram hi thianh a si. Zeicahtiah Pathian nih hihi thianh clean up tuah hi Pathian sin a rami agenda a si. Pathian fialmi a si. Asinain Pathian agenda kha minung nih an kalpi tikah an kalpi thiam a tampi kho men. An tuah tikah Pathian duhning an tuah lomi a tampi kho men. Khakha cu anmah le Pathian karlak si. An tuahmi cu Bawipa plan a si timi theihter kan duh hna. US ram clean up tuah hi thianh hi Bawipa nih Trump a fialmi si. A ruang kan chim hna lai. A ruang ka chim hlan ah hin Bawipa nih a ka cawnpiakmi ai si thlarau ram in a ka cawnpiakmi pakhat te um. Cucu tuzan ah theihter kan duh hna. Ka zoh tikah ICE nih an cawlcangh ning, an niu an ti ding ka rel tikah Bawipa nih a ka cawnpiakmi um. Cucu tuzan ah share kan duh hna. Ka lawm tak. Zei si ti si ahcun ai an cawlcangh ning hi zei si ti si ahcun vancungmi hna i an rian ṭuan ning hmelchunhnak a si tiah Bawipa nih a ka cawnpiak. Hallelujah. Kan hmailei i a ra dingmi, kan hmailei caan i kan ton dingmi ah hin vancungmi hna nih zei kan ti lai, lo lakah facang an za cang i ṭuan caan a za cang i lo lak i ah facang an hmin dih cang i rawl ṭuan caan i vanmi hna nih vawlei ah an rak ṭum te lai i rawl ṭuan caan a zat tikah rawl an ṭuan lainak ding kong kha a si tiah Bawipa nih a ka cawnpiak. Zeitindah vanmi nih rian an ṭuan te lai ti si ahcun atu ahcun biaknak chungah kan um Bawipa kan ti cio zumtu le zumlotu hi kan i thleidang ti kho, kho ti lo. Cucaah cun caan donghnak, ne donghnak ding ahcun vanmi hna rawl ṭuantu an rak ra te lai i caan donghnak rawl ṭuan cu a phak tikah cun tuu le meheh an kan ṭhen cuahmah cang lai. Facang kung ah facang a tlai i a mu a ummi le a um lomi fei hi kan ti la maw? Facang a chungah a ummi le um lomi kha rawl ṭuan caan ah ṭuan ti a si lai i zei si thli in sailawt in vah caan ṭhen caan kha caan donghnak ni ah kan ton dingmi cu si. Cucaah cun Pathian minung taktak vancung citizen a ngeimi le amen vancung citizen a ngeimi Jesuh Khrih ID a ngeimi Jesuh Khrih nih a dinnak a hrawmhmi Jesuh Khrih nih a thianhlimnak a hrawmhmi vancung kal khawhnak ID a ngeimi le ngei lomi kha Zei si ṭhen kan si te lai. Vancung citizen cu Pathian an kan lak te lai i vancung citizen a ngei lomi cu biaknak kan um zongah vawlei kan um Bawipa kan ti thla kan cam rawl kan ulh a rian kan ṭuan zongah zei si vancungmi nih an kan tlaih lai i an kan rawt lai i si maw kan ihnak chung zongah an an rak lut lai i rian kan ṭuannak zongah an rak ra lai i kan a chawhnak zong an rak ra lai zei si hau leng ah vancung citizen vancung ram in hau leng ah hlawt lainak kha Bawipa nih atu i ICE an tuah cuahmah mi hi thlarau ram ah a ra lai dingmi ka tuah te lai dingmi hmelchunhnak a si tiah Bawipa nih a ka cawnpiak. Hallelujah. Bakam hlun cu thlarau ram ah kan chim hna lai. Bakam hlun cu Taksa minung kan si caah taksa minung nih kan hmuhmi kan fian khawhnak ding caah Bawipa nih taksa ram in rian a ṭuanmi si. Kha bakam hlun i sining vialte khi thlarau ram i na kal thiamnak ding caah an bawmtu hmelchunhnak lawng te an si. Bakam hlun na rel tikah mi zeipaoh Abraham zong, Isaac zong, Joshua, Moses vialte khi taksa ram a cangmi vialte khi thlarau ram i ral na tuk thiam ding, thlarau ram i thluachuah na lak thiam ding, thlarau ram ah na kal thiamnak ding caah taksa ram in that is mithmuh in Bawipa nih an kan cawnpiakmi hmelchunhnak si. Cu bantukin atu i ICE nih an tuahmi hi taksa minung kan si caah Bawipa nih an kan cawnpiakmi Caan donghnak i tuu le meheh ṭhen lainak ding kha kan mithmuh kut tong in Bawipa nih an kan cawnpiakmi an kan hmuhtermi thil pakhat a si timi hi cucu thlarau ram ah tuzan ah theihter kan duh hna. Mizei pawl an tlaih hna. US ram ah um ko sumaw zoh u. A mak ning hi zoh hmanh u. US ram ah an um ko sumaw. US thluachuah an ei ve ko lo maw? An ei. US i a ṭhatnak an hrawm ko lo maw? An hrawm. Maw an ei kho, rian an ṭuan kho, an ding kho. Cun USA ai dawhnak vialte cu si an ei kho, an tep kho. Lenglei in US nih a ngeihmi vialte kha zei si food stamp zong an ei ko lai, Medicaid zong an ei ko lai. US ram nih a chuahmi a chuahpimi thluachuahnak kha an hrawm kho dih. Taksa in maw? Asinain an ngeih lomi cu US ram sinak an ngei lo. US ram sinak taktak an ngeih lo caah hruaitu nih hruaitu nih ka rammi hna Cazin ka lak cang lai. Ka rammi hna ka rel cang lai. Ka rammi lawng hi atu cu cazin ah ka khumh cang hna lai. Milu ka rel cang lai. Ka ram salomi paoh cu ka chuah cang hna lai tiah a ti tikah cun kha thluachuah an eimi US ram nih a ṭhatnak an khaan sami vialte kha si a cat a dong. Cucaah cun an tlaih hna i hau leng ah chuah kha si. Cucaah cu atu an tuahmi hi citizen an kan tlaimi an si lo ti theihter kan duh hna. Amen. Phungning te a ummi rian ṭha te a ṭuan komi law a zul i harnak crime a tuah lomi hika phungram i Pathian bia Pathian nawl a ngai imi hruaitu nawl a ngaimi cu tlaih an si lo timi theihter kan duh hna. Mi zeidah an tlaih hna? Mi zeidah an kuat hna? Phung ning loin a lutmi. Pahnihnak, crime a ngeimi, nawl a ngai lomi, DUI ai mih tukmi, ti bantuk court a kai lengmangmi, rian a ṭuan duh lomi, rian ṭuan awk a tampi ko na a tha thumi, Cang US ram ah hi tluk rian a tammi, pawcawmnak ṭha tuk komi, rian a ṭuan duh lomi, US nih a ngeihmi law a zul duh lomi, mah duh paoh in a ummi, US nih phungtha nih a suai ko nain a zul duh lomi paoh hi tlaih i kuat an si timi theihter kan duh hna. Cu bantukin Pathian nih a bia an kan pek. Pathian nih a nawl an kan pek. Pathian nih vancung citizen si khawhnak an kan peknak zei a rel lomi Pathian bia duh tapaoh in a law a chu phohmi Pathian bia hna cu tiah a kaltak i mah duh paoh ummi paoh cu nikhat khat ah hin an kan tlaih te lai Pathian hau leng ah an kan hlonh te lai. Vancung citizen a ngei lomi Pathian nawl ngai lomi paoh cu a caan rawl ṭuan ca a phak tikah hin vancungmi hna nih an kan tlaih, an kan hlonh lai, kan hacang, kan rial te lai timi hi theihter kan duh hna. Cucaah cu ICE nih an tuahmi hi Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu thlarau ram ah hmelchunhnak a si tiah thlarau ram ah pakhatnak van chim ta kan duh hna. Pahnihnak ah anmah ICE kong chim ka duhmi tlawmpal te um. Ka chim cang bantuk in annih cu phung ning loin a lutmi hna hi zeicahdah hi tluk hin Pathian palen a um timi tuzaan ah phinak chim ka van duh. Zeicahdah Pathian nih hin ICE Donald Trump hi US ram clean up ding ah hin zeicahdah agenda a pek? Rian a ṭuanter timi hi tuzaan ah chim ka duh. Cucu zei a si? Thlarau ram ah nan hmuh khawh lomi thil pakhat um. Cun politic nih cun tampi an fiang lai tiah ka zumh. Tha te politic a khelmi ram sining a theimi nih cun an fiang lai tiah ka zumh. Asinain party in an tan i minung i an tan ahcun an hmuhter kho lo men. Minung hi kan zor tuk cu. Kanmah duhmi party si lawng ah hin kan tanh hna cu thil thil khi kan chim cu. Kanmah duhmi party an si lo ahcun kan hmurka te kan i cip cu si lo mei. Kha bantuk a zarmi hna politic kha ca si loin kap hnih ṭha te a zoh i politic thianghlim tein a khelmi hna nih cun tampi tuzaan ka chim dingmi an fiang lai. Cucu zei a si ti si ahcun Joe Biden le Kamala Harris chan ah hin mipi nih kan theih lomi refugee hi tampi an rak lut. Phung ning lo in tampi an rak lut. Million million in an rak lut. An tam taktak. A bik in atu i khi Europe lei zong siseh in India mi hna khi A bik in atu kanmah Kawlram pawng i India mi hna hmanh khi Mexico ah dawk an va kal cu. Khi Mexico lei an va kal le an ke hna in tharuk hna kan kal an ti. An ke hna in tharuk ah an kal i tanglei Mexico kha Joe Biden le Kamala Harris nih an on caah fawi tuk in an luh caah khi ramdang ramdang in Mexico ah hin an rak zuang hna i tanglei in hngawngkhu in tampi an rak lut. Cucu million in an lut. Kha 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 le si cozah nih a khunh piak lomi document ṭha te a ngei lomi phungning te a lut lomi hna an si. Trump nih a duhmi cu US cu immigration ram a si. Ralzammi hna kan dornak a si caah hin ralzammi ahohmanh nih a khammi hna an um lo. Zei bantuk dah onh ti si ahcun atu bantuk kanmah bantuk in Satan te he phungning tein kan information ṭha tein tling tein khan rak rat i um i cawlcangh rianṭuan hi Trump nih cun ai timhmi cu si. Asinain kha bantuk si loin tanglei in si lo ning in an rat tikah khakha Trump nih a duh lomi cu si. Kha zawn ah zeidah um ti si ahcun Satan nih caan ṭha a lak ma kha. Satan nih khakha Joe Biden le Kamala Harris chan ah hin a khunh-yi a lakmi um. Satan cu a khunh-yi na pek i innka na on bak ahcun a plan kha one two three a ṭuan colh lai. An hngahmi cu hi nu hi pa hi zeitik ah dah a khuih-yi a on lai i innka on lai i ka luh hnawh lai inn chungah rel si ka tukforh lai i ka thluk lai ti hi an bawh zungzal. Seh ding ah si maw? Tlawh ding ah an bawh zungzal. Ti nangmah nih lungsau tein Pathian na biak, thla na cam, Bawipa nawl na ngeih ahcun innka nawl lo ahcun an tuah kho lai lo. An tukforh kho lai lo. Sinain na van theih lo karlak te i innka na van on bak ah zei si a khun yi a lak i one two three nangmah le innchung ah rian a ṭuan colh. Cu bantukin Satan nih atu Joe Biden le Kamala Harris chan ah a khun i a lakmi cu kanmah ralzaam hna minung in a si. Ralzaam hna an luh tikah khakha Satan nih innka ai on tikah khan kha ralzaam hna an luhnak Joe Biden le Kamala Harris hmang in kha zawn ah an minung hna tampi an lut chih. Nan fiang la tiah zumhnak ka ngei. No. Ralzaam an luh ah khan le si Satan nih a minung hna tampi a thlah hna. Khi ka zawn ah khin innka a ong khi. Hi ka zawn ah ka minung hna ka thlah hna lai. Ka palen tinnak ding caah hika kuat khi ka hman lai tiah Satan nih thil ṭha lakah khan thil ṭhalo a cawh chih zungzal. Atu kanmah pawl zong kan rak rat ah hin Obama chan ah kan rak rat ah hin thlarau ram ah kan theih khawh lomi tampi um ka van chim la. Cunglei in kan ra. Document ah kan ra nan cunglei ratnak innka ai ong. Khakha Satan nih a khui hi lak ṭhiam. Cucaah cun cunglei ratnak document kha Satan nih ṭha te a minung hna a hman hna i a minung hna kha cunglei ah ṭha tein document a tuahpiak hna i US ah tampi Satan party pawl tampi an ra. Zecaah US cu hrawh ding le thah ding ah ai tinh. US nih vawlei pumpi missionary a tuah. US nih vawlei pumpi Khrih pennak a kauhter. Nangmah keimah zong Carson le Laura thawng in suma US ram thawng in Pathian fa sinak kan ngei. Bawipa nih US ram thlua chuah tuk. Khrih pennak ram an kauh cuahmah. US ram i tefa hna nih Pathian kha zei si an thangthat an bia kha Satan nih a duh lo. US ram ka hrawh ahcun vawlei pumpi ka hrawh lai ti hi Satan plan a si. US ram hi ka muihter ahcun vawlei pumpi a mui lai ti hi Satan plan a si. Cucaah cun chan tampi innka ai on caan paoh ah Satan nih a minung hna thlah hna. Atu ah zoh hmanh u. Muslim tampi nan hmuh cang hna lai. US ram ah zeitluk in dah New York te hna, atu Michigan Dearborn te hna, Texas ti bantuk mu Google ah search law khuazei ah dah Muslim an tam bik timi hi tampi nan hmuh cang lai. Atu nai Minnesota state zong ah si lo mei zeitluk in dah Muslim an tam. Anmah lila nih hruaitu an tuan. Atu zong nai ah New York an city mayor pa kha how to say Muslim. Zeicah Muslim a tuan khawh? Kha mayor tuan khawhnak ding caah vote tampi thlaknak kha a chuakmi si. vote tampi thlaknak ding caah Satan a minung hna tampi a thlah hna. Cu bantuk in innka an on tikah Satan nih thil ṭha ah khin thil ṭha chungah Satan rianṭuannak tampi ai tal caah a donghnak ahcun Satan nih an kan hlen i Pathian muisam, Pathian thil, Pathian bia hi hrawh le chilh hi ai tinhmi palen a si. Cucaah cun Joe Biden le Kamala Harris chan ah hin zeidah an lut ti si ahcun miṭhalo tam tuk an lut chih. Ralzam an luan sitama tam tuk an lut chih. Atu bantuk in ngakchia le pawcawmnak i nan hmuhmi hna lawng hi a si lo. Media nih cun thil pakhat te an thlah an, an thlah piak hna lai i mipi dohnak ding ca tampi thil ṭha an hman khawh. Cucu thluak tampi media nih an kan ṭawl cang cu. Hnulei ah kan hmuh khawh lomi thil tampi um. Tanglei in misual hna tampi an lut. Tanglei in Satan nih a thlahmi hna Khrihfa ram hrawh dingah le Khrihfa ram doh dingah zuat hrawh dingah hin mi tampi an rak lut chih. Cucu Bawipa nih a philh lo. Bawipa nih cun minung nih kan hmuh khawh lomi, kan hngalh khawh lomi a hmu dihtu Pathian si caah Satan palen zong a hngaltu Pathian si caah Pathian nih hin a hmuh zungzal ko. Cucaah cun US ram ah zoh law Democratic Party an ṭuan bak in LGBTQ hna tam tuk khuachia rianṭuannak a kal lai. A hlan ah cun LGBTQ te hna hi public ah duhtawk in an cawlcang ngam lo cu. Muihnak chung lawng ah an rak um. Atu ah cun lamkip zong ah samaw an ahlan a thlai. Phungning bak in cawlcanghnak kha Satan nih rian a ṭuan khawh cang. Atu ah zoh hmanh u, US ah sianginn ah siseh, thlacam ti bantuk ah siseh, an hrawh dih cang si lo maw? A hlan ah US ram cu Khrihfa ram in rak darhmi, Pathian bia in rak darhmi, Pathian rian ṭuantu dingah Pathian a rak thimmi si cu. Asinain Democratic kha Satan nih a hman hna i ralzaam kha Satan nih an kan hman i atu ahcun Obama ai thawknak tak hi Obama chan in si. Obama president a van ṭuan bak in zeidah ai thawk ti si ahcun atu bantuk Satan rianṭuannak ralzaam hna in siseh, drug in siseh, Satan plane hi tampi US ah hin a che an chia i US ah hin an karh i mithmuh lomi hnu lei ah an fek tuk i atu ahcun a theipar tam tuk a parmi kan hmuh cang. Cucaah cun zoh hmanh u, hmailei ah hin Donald Trump nih ṭha tein rian a ṭuan khawh lo ahcun, thla kan campiak khawh lo ahcun, zoh u, Pathian palen hi a kalpi khawh lo ahcun, Trump aa van din lai i Trump a ṭuan chung hmanh ah hin Muslim ral an tho lai. Thahnak tampi a chuak lai. LGBTQ pawl Khrihfa hrawhnak, thahnak, meithal kahnak a tam cuahmah lai. Atu i thlarau ram i kan hmuh khawh lomi cu a tuah cuahmahmi clean up a tuahmi hi nanmah nih cun kha tiang lawng nan hmuh nain Pathian nih cun kha palen a hrawh cuahmahmi a si. Atu mi tampi an kuatmi hna hi Satan party tampi an i tel. Million million an kuatmi hna hi hika zuat ram hrawktu ding ah a rak thlahmi hna Satan minung tampi an i tel. Atu zong an tuah cuahmah rih lai. Kum thum kum li, kum thum chung an rau kho. Pathian nih a za a ti hlan lo hi that is an tuan kho. Cu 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 chungah Pathian palen a tuahmi chungah hin nawl ngai lomi tampi be in nan i mih kho ve. Cucu theih kan duh hna. Pathian palen chungah hin nawl a ngai lomi US phungning loin a lutmi tampi be in nan i mih kho. A tak ahcun Pathian nih Satan palen hrawh ai timhmi si. Satan minung hna clean up tuah a duhmi si. A bia hi US ram ah restore tuah ṭhan an kan duh. Atu ah Bawipa nih Thiang Thlarau an kan toih cuahmah te lai zoh u. Pathian ṭihnak, the fear of the secrets of God timi Pathian ṭihzahnak, Pathian upatnak, Pathian bia a thar in chuah ṭhannak hi US ram ah Thiang Thlarau an kan toih cuahmah lai i Pathian nih a bia hi Restore a tuah ṭhan lai. A thar i a chuah ṭhan lai. A tuah clean up an tuah lai. Buaibainak tampi a ra lai. Zecaah Satan party an cak tuk cang. Satan party a hram a fek tuk cang US ah. Cun anmah Democratic Party chung lila ah hin Satan nih an hmanmi hna tampi an um. Anmah minung khi khi atu i i kong Congress ah rian a ṭuanmi hna khi Satan nih a hmanmi hna minung tampi an um cang. Cucaah zeicahdah Trump an huat khun nan thei maw? Zeicahdah Republican an huat khun nan thei maw? Satan nih a huatmi cu Pathian si. Satan nih a dohmi cu Pathian mi a si. Cucaah cun Pathian nih dinnak in a ram hi a dingmi Pathian a sinak kha kum tampi US ram ah thluachuah a eiter hna, US ram ah tampi kum tampi a ṭhatnak an kan khansater. Kan duhmi tampi kan kawl kho, fimnak kan kawl kho, tampi kan ei kho, Pathian a za cang. Atu cu misual an lut tuk cang caah Satan rianṭuannak a tarh tuk cang caah a tam tuk cang caah ka khalin ap cang lai te Noah kha Bawipa nih lawng ser a ti. Amen. Lawng a ser, vawlei ka ṭawl cang lai a ti bantukin atu hi Bawipa nih US ram Noah bantukin Trump kha hmang in a ṭawl cuahmahmi si tiah tutan ah ai sang in theihter kan duh hna. Hallelujah. Noah nih lawng a ser hlan ah khan zoh hmanh u thlarau ram ah fiannak Bawipa nih pe hna seh. An sual cangka in vawlei a ṭawl maw? Ṭawl hlah. Salome. Ṭhatlonak pakhat pahnih um cangka in Pathian nih vawlei a hrawk maw? Hrawk hlah. Zei si? Bawipa nih a zoh hna i sualnak a karh tuk. Sualnak a khat cuahmah. Pathian an philh cuahmah. Vawlei pumpi ah sualnak a chih tuk cang. Kum tampi Pathian a ngen hna. Kum tampi Pathian a zoh hna. Pathian a thinhunnak kha zei si? Ai sum. A donghnak ah cun hihi cu ka hmai an ka kawl kho ti lai lo. An rawk cuahmah lai. Vawlei a thurhnawm dih lai. Ka palen tihin a si lo tiah Pathian nih Noah a auh i vawlei pumpi a hrawhnak a si. Ka khal si Pathian a dinnak Pathian a sinak si. Hallelujah. Pathian nih an kan hrawh khawh. Theater kan duh. Keimah tiah lungput nei hlah. Pathian nih an hrawh khawh. Pathian nih a thluachuah zong hi an lakpiak khawh. Cucu theihter kan duh. Pathian nih na nunnak zong an lak khawh. Mu. Atu i ka thluachuah na timi vialte na business na innchungkhar zong hi Bawipa nih tuzan ah atu cu a lak khawh. Amah nawl si. Kanmah ta pakhat hmanh vawlei ah kan ngei lo. Pathian hlenchommi Pathian ta lawng te kan si. Cucaah cun Pathian kut cungah ummi kan si caah Pathian nih Donald Trump zong hi a hman lai i US ram hi a ṭawl khawh. Amah nawl si. Hallelujah. US ram Pathian nih thlua a chuah. Pathian nih a thim. Vawlei pumpi Khrih pennak sernak ding ca Bawipa nih US ram cu ai chiahmi si. Pathian nih a philh lo US ram. Zeitluk in dah US pipu hna nih an nunnak an pek, an thisen an chuan, an luanh. Vawlei pumpi Khrih pennak ko dah ding ca an ruh hi zeitluk in dah Pathian nih an ruh hi vawlei han ai US vawlei han ai phum timi hin nan thei dah lo. Bawipa nih a philh lo. Cucaah cun kum tampi sualnak a lut, ṭhatlonak a lut, misual an lut, terrorist an lut, Bawipa nih a zoh, a zoh, a zoh, a zoh ko hna. Muslim an lut, biaknak dang an lut, Judah a rawk cuahmah, Bawipa nih a zoh ko hna. LGBTQ nu pawl rian an ṭuan Satan atu hna cu zoh hmanh u YouTube ah Satan hla tampi nan hmuh cang lai. Satan concert nan hmuh cang lai. Hollywood hna zoh hna u. Satan hmanmi lawngte an biachim ah Pathian an mok cang. Salo maw? Atu min thangthang hna marurum hna zong hna nu Pathian an philh dih cang. Biakinn zong an phan ti lo salo maw? An hla an music sualnak taksa duhnak vawlei nuamhnak Satan hmanmi lawngte chiatserhnak lawngte an hla hmanh ngaih awk a ṭha ti lo kan fale hmanh nih an ngaih ngam dingmi hla tampi lo ai tel cang. Cutluk cun Bawipa in a rawk i a zoh ko hna si maw? A lungsau. Pathian a thimmi ram hi amah ta hi lungsau tein zeitluk sualnak a karh zongah Bawipa nih a ṭha tukmi Pathian nih lungsau tein a zoh hna. Nain a caan a za cang tiah Noah hmang in vawlei pumpi a ṭawl bantukin Pathian nih Donald Trump hi atu cu US ram ka ṭawl cang lai, ka thianh cang lai tiah Pathian nih Trump a thim i atu a tuah cuahmah mi si. Hallelujah. Cucaah cun na mit nih a, a zoh khawh lomi a tampi kho men. Na thinlung nih a pom lomi a tampi kho men. Cun Nan hna nih a ngaih khawh lomi thil a tampi kho men. Noah i buanchukcho a tun lio ah khan ngakchia zong an i tel aw, naupawi zong an i tel aw. Buanchukcho i ti i a lian a thimi hna kha mui dawhdawh an tampi aw. Family ṭha ṭha an tampi aw. Pasal ṭha ṭha an tampi ee. Ti nih a fat hna eh ka cat kha lio ah khan atu bantukin media an zoh khawh siseh law Noah chan kha samaw na mitthli tlak lai ning na thinlung hei keh kuai lai ning samaw na ngaihchiat lai ning Pathian tuahmi a si Pathian ta kan si caah duh cun an kan hrawh khawh ko an kan thianh khawh ko kanmah nih zeihmanh chimnak nawl kan ngei lo cu bantukin tutan ah ICE nih an tuahmi hi kan zoh hna tikah family tampi ai ṭhen Tlaihkhihmi tampi kan hmuh men hna lai. Kan mit nih kan hna nih a theih theih khawh lomi, a zoh khawh lomi a tampi men lai. Asinain Pathian palen, Pathian tinhmi um caah kanmah nih kan tuah khawhmi zeihmanh um lai lo. Thlacam. Amen. Bawipa sinah thlacam tu hi atu lio ah kan rian ngan bik tu cu a si. Pathian nih zeitik tiang dah clean up a tuah ta lai kan thei lo. Ka zumhnak ah hin misual hna, Satan party hna an tlaih khawh tiang, drug a luhnak an phih khawh tiang, cun uh, US ram ah ṭih a nungmi ralhrang hna tampi an kham khawh tiang hi an kalpi men lai tiah ka zumh. Kha nih khan cun Zei si Pathian nih a za cang ti khan cun ICE hi a lo ṭhan te lai. ICE kan timi hna hi caan a hmun zungzal dingmi an si lo. Rian ṭuan dingmi pek chommi an si. An lo ṭhan te lai. Withdraw an tuah ṭhan te lai ti hi tuzan ah theihter kan duh hna. Cucaah cun misual hna, miṭhalo hna, US ram a hrawktu hna, Satan a thlahmi hna vialte hi rian an ṭuan khawhnak lai kanmah tu hna nih hin thla kan campiak hna ding le rian ṭuan zia an thiam khawhnak ding caah an i palh sualnak hnga lo ti an mualphonak hnga lo minung an si caah an tuah sualmi tampi kho an thinhunnak zong tampi kho thla tu kan campiak hna ding le vanmi hna tu kha bawmh kan halpiak hna tu ding a si. Cucaah US ram chit ca a si timi hi philh hlah u tiah tuzan ah thazaang pek an duh hna. US ram Bawipa in a thenh cuahmah a si. Kha nai ah Minnesota Minnesota ah atu lio ah news ah a lal ngaimi a relmi nih cun nan hmuh men lai ti. Billion billion in ko phaisa an fir cu kha. Kum zeizat chung dah an fir cang maw? Joe Biden chan in maw? He Child care an tuah maw? Child care hi zali hrawng hna an tuah maw? Child care zali um le ngakchia pakhat hmanh an um lo. Hi child care ah hin ngakchia zahnih kan ngei, zakhat kan ngei tiah zei si report an tuah si maw? Kha child care a dihmi inn vialte, a dihmi a chung i ngakchia i herhmi thilri vialte, an ei ding vialte, sianginn pakhat a ngeihmi vialte million in dawkaw phaisa an hal cu. Cucu ngakchia an um lo. Inn a lawng dih. Kum zeizat lengluang dah chawva an ṭhut bu tein anmah Minnesota Somalia miphun hna nih an ei zik an nawh an fir. US phaisa ṭhekhet kan pek selaw rian kan ṭuan i kan pekmi vialte kha zeitluk in dah serem tein inn chungah rian ṭuan loin billion billion in an ei. Nai ah Minnesota pa zei si governor pa zei si Kalama Kamala Harris zong he campaign a tuah i vice president ca i ai thimmi pa zong kha si naitan ah a rian in ai din kha. Kha bantuk ah zuat ah hin a khruhmi tam tuk. Zoh hmanh u, nan hmuh cuahmah lai. California zong zoh te u, New York zong zoh te u. Bawipa nih a ceunak ah hin a chuah cuahmah cang hna lai. Ai rak kum tampi ai rak thupmi, kum tampi chawva ai eimi, kum tampi zik ai nawhmi, kum tampi a hruk nu hrokhrawl hna, chawva sining lo in a eimi hna, misual miṭhalo hna hi Trump le a party hna hmang in atu hi a chungah rian an ṭuan cuahmah. A caan phak tikah mipi hmai ah an chuah thluahmah te lai. Hi tluk in maw Zuat ram hi a rawk cang. Hi tluk hin maw Satan nih hmunhma a lak cang. Hi tluk hin maw chawva an fir cang. Hi tluk hin maw kan check vialte hi billion billion in a si lonak ding ah hin an hmen timi nan hmuh cuahmah te hna lai. Cucaah cu atu hi Lolo se Trump nih bawmhnak tampi a phih chung a phit thai lai lo. Cucaah cun nan hmurka nan duh paoh in au lo kha a biapi tuk. Atu zongah visa a phih dih mu ram zuat luhnak ram tampi a phih cu lak ahcun Kawlram zong ai tel. Zuat ram luh khawhnak tampi a phih hi temporary a phihmi si. Zeicah a chung i ummi clean up an tuah lio si caah si. A chung i ummi clean up an tuah lio si caah a lenglei kha zei si an onh rih hna lo bia si. A hnu ah an onh ṭhan te hna lai. Nan lungrawk hlah seh. Kawlram luhchuahnak an kan phih e passport cu e khai timi chikkhat te lawng si lai. Nan lungrawk hlah seh, Bawipa nih a on ṭhan lai. A dih ka cu US ram rian an ṭuanmi tu hi an teimak in rian tam deuh an ṭuan khawh in an lim khawh ahkhan cun ramdang kha fawi tein ai ong la. Cucu kanmah nih Pathian agenda a tlin khawhnak ding caah thlacamnak zong in Donald Trump hnu le thlacam piak a biapi tukmi zong hi Pathian fale hna tuzan ah theihter kan duh hna. Cun atu ah rampi ah thil a cang cuahmah dingmi thil a um. Nai zong ah Venezuela ti Venezuela an president pa an tlaih. Atu zong ah thil tampi atu Iran ah thil nan hmuh rih te lai mu. Iran ti bantuk ram a ṭhalomi hna atu ram hruaitu kum tampi a dik lomi, a ṭha lomi, a sualmi hna Pathian nih a caan a za cang tiah biaceih a duhmi hna tampi atu Trump a ṭuan chungah hin vawlei pumpi ah hin Bawipa nih rian a ṭuanter cuahmah lai. Hallelujah! Cucu zoh te hmanh uh tampi nan hmuh lai. Pathian nih a hrawh cuahmah hna lai. Kum tampi i Pathian duh lo ning in sualnak ṭhat lonak a tuah cuahmah mi ram kip ah Pathian nih rian a ṭuantermi nan hmuh cuahmah lai. Naiten i Venezuela president pa an tlaih hna kha cu khuaruahhar tak si ka mu. Anmah ralkap lila nih tete in khan kha. Cu tluk in US ralkap an ṭhawn i an mak cu tiah anmah lila nih an chim. Pathian nih vision a pek i Pathian nih a umpi ahcun mi zeihmanh nih Donald Trump an tawng kho lai lo. Donald Trump nih tawng kho hna sehlaw Pathian nih kilveng hlah sehlaw tuanpi an thah cang lai. Pathian palen a neih caah tuni tiang ṭhawng ngai le ralṭha ngai in zeiti si rian a ṭuan khawhnak hi Pathian umpi timi thlarau min aumi nih cun tampi nan hmuh khawh lai. Venezuela president pa kong va rel te u a sau lai. Zeitluk in dah misual mikhrup a si vawlei cungah zinan a chuahnak ngan bik ram a si nain zeitluk in dah an rammi an sifah zeitluk in dah an ram ah dinnak um lo kha bantuk Bawipa nih ram miphun kip ah rian a ṭuan cuahmah cang lai. Cun naite nih an rammi hna zeitluk in dah an lawmh ti an president an tlaih ruangah zeitluk in dah mipi an mitthih tlak luatnak a pek hna zoh ah hin zaangfak le an si kha kan ram te question nan ngei kho men ya kan ram te Min Aung Hlaing te ya Min Aung Hlaing zong a khuarup mi pa a si Min Aung Hlaing zong a ding lomi pa a si. Min Aung Hlaing zong hi Pathian mit ah mi tlamtling a si, mi a si. Kum tampi power in, chawva in, dinlonak in rian a ṭuanmi a si. Min Aung Hlaing le ralkap cu Pathian nih kanmah nakin Pathian nih a theih deuhmi hna, a hngalh deuhmi hna an si. Question an ngei kho men ya, Bawipa nih a ti ve ne lo, sama. Tuzan ah chim kan duh hna. Tuanpi ka rak chim cangmi Lai miphun kan i palh tuknak cu cu si. Meithal rak tlaih hlah usih law ti. Meithal rak tlaih hlah usih law sandah ti lawng kha rak piah ko usih law no. Hmurka in Min Aung Hlaing nih a tuahmi kha kan duh lo. A ding lo. Hi cu rampi nih kan pommi a si lo tiah sandah te lawng rak piah usih law rak au usih law kan hrem ko seh, kan that ko seh. Bom zong kan puah ko seh, kan inn zong kan khang ko seh. Kanmah nih Pathian minung kan sinak thla cam piak usih. Cun dinnak kha ṭanh ko usih. Kutke, hriamnam, chawva tel loin Pathian bia ning tein sandah rak pe usih, rak chim biatak kha rak chim ko usih law Bawipa nih Trump a hman khawh cu. So mipi in kan tha an kan hrawh tikah hi pa hi Saloma Pathian nih atu bantukin Venezuela president pa bantukin va tlai Kawlram luat tang hna seh tiah an kan ti khawh cu. Asinain ka chim voi hra kanmah fimnak kanmah phaisa kanmah hriamnam thazaang in luatnak kan kawl caah hin atu kum nga chung tiang teinak zong um lonak chawva million a dihnak kan thih kan lo inn tampi a rawh harsatnak tampi kan tong nain Salomo Trump nih atu tiang Min Aung Hlaing warning zong a pek rih lonak hi Pathian palen um ca si timi kha theihter kan duh hna. Cun Pathian bia ngeih hi a sunghnak pakhat hmanh a um lo. Pathian ca intuar hi a sunghnak pakhat hmanh a um lo. Ral in kan tukpiaktu, an kan chuahtu hi Pathian lawng a si. Cucaah cun hriamnam rak tlaih hlah usih law Venezuela president hlan hmanh ah hin Min Aung Hlaing hi Trump a chuah bak in a rak tlaih khawhmi a si. A rak kah khawhmi a si Kawlram hi mu. Atu Iran hmanh mu. Iran hmanh dakaw atu ah warning a pek cang cu. Cucu Pathian rianṭuannak ram miphun ah na hmuh cuahmah lai. Cucaah Min Aung Hlaing zong hi Trump hmang in Bawipa nih kan ram mi luatnak kan pe seh tiah kan duh ahcun thlacam usih. Amen. Trump ca thlacam piak usih. Min Aung Hlaing ca thlacam piak usih. Kan ram miphun ca thlacam usih. Bawipa, na bia lo ning in hriamnam kan i tlaih, thisen kan chuah, kan cawl kan caang, kanmah kan i rinhsuan, nangmah kan i bochan lo tiah Bawipa sinah ngaihthiamnak hal usih. Zoh u. Thla kan cam ahcun tuzan ah theihter kan duh hna. Sual ngaihchihnak in kan ram miphun ca thla kan cam i Bawipa kan sawm ahcun atu Trump a ṭuan chungah hin 6, 7, 8 chungah hin Bawipa nih Trump hmang in amen Min Aung Hlaing kan ram cungah rian a ṭuan khawh timi philh hlah usih. Amen. Joshua nih ral a tuk nain atu taktak tu cu Joshua si lo cu. Ahodah strategy pe? Van in tek hna a thlak piaktu ho dah si? Ral ralkap hna an lung a mihtertu ho ho dah si? Pathian. Jericho lungpang a chimtu ho dah si? Pathian. Kan ram caah khin Pathian a harmi pakhat hmanh um lo. Amen. Cucaah Trump hmang in Pathian nih vawlei pumpi a ding lomi hna hruaitu Satan rianṭuannak atu kum thum chungah a hrawh cuahmah lai caah hin Chin miphun hna Bawipa bochan ko usih. Kan ram a daw ciomi kan si. Kan ram luat cang seh, daihnak um seh a duhmi lawngte kan si. Ralkap uknak hohmanh a duhmi kan um lo. Hohmanh kum tampi a ing a tuarmi kan si. Cucaah cun Bawipa kut cungah Trump hi thlacam piak usih law kan ram rian a ṭuannak ding ca Bawipa tu hi thlacam usih tiah tuzan zong van tenh ta ka van duh. Zeicah Trump hi Pathian thimmi a si caah US ram clean up lawng si loin vawlei pumpi a clean up lai. Cucaah cun zohhmanh u, a ra dingmi um. Satan cu zeitik hmanh ah a sungkhan lo. A minung hna tampi a thlah hna lai. China ca thlacam usih. Amen. Russia ca thlacam usih. North Korea ca thlacam usih. Ram fa tete atu bantuk Middle East a bikin Muslim ram Turkey ti bantuk ca thlacam usih. Pathian an doh lai. Trump an doh te lai. No. Trump an doh te lai. Atu tlawmpal ah tukum silo kum vui ah zoh te ulaw China nih Taiwan a tuk te lai. Taiwan a lak te lai. Raltuknak kan hmaika um lai. Pathian nih rian a ṭuan bantukin Satan zong nih rian a ṭuan zungzal. Pathian palen hrawh ding kalh ding ah zei si Satan a karlak ah ai cawh zungzal. Cucu thleidan khawh kan i zuam lai. Amen. Fimnak Pathian sinah kan hal hna lai. Cucaah cun atu hi kan hmaika ah kan hmaika ah ral tampi, buainak tampi um lai. Cun a ramkip in sandah piahnak a ra cuahmah lai. Thihnak lohnak tampi kan hmuh cuahmah lai. Satan zong ai hnawh tuk cang mu. Pathian nih vawlei pumpalik zuat ram siseh, vawlei pumpalik clean up tuah, restore tuah a tuah duh bantukin Satan zong nih a minung hna an thisen dawp cuahmah, hrawh cuahmah, thah cuahmah hi a caan a tawi tuk cang caah ai timh cuahmah lengmang. Cucaah cun thihnak zong tampi a ra cuahmah lai. Daihnak zong tampi kan hmuh lai nain thihnak thisen tampi a tung chih lai timi zong hi tuzan ah theihter kan duh hna. Cun US ram hi atu bantuk clean up an tuah lai i buaibainak tampi a ra lai i thil tampi a rat hnu ah hin 2029 hrawng cu zoh te hmanh u law Trump a van ṭuan in Trump a ṭuan chung zongah hin a si kho. Trump nih thil tampi a van hrawh lai i rian a van ṭuan dih in atu i Pathian nih a thimmi hna US mu. US hi Pathian bia an rum tuk. Pathian bia nan rum tuk. Pathian bia an nung tuk. Atu ma tampi kan hmuhmi hna hi Pathian an hlawt tuk nain Pathian an philhmi an tampi ko nain Pathian nih ai chiahmi hna tampi an rak um ve. Khrihfa ṭha tampi an um rih. Pathian dawl ngaimi tampi an um rih. Baibal ca a duhmi tampi an um rih. Thla a cammi tampi an um rih. Biatak a ṭanhmi tampi an um. Hi hna hi atu Trump rian a van ṭuan i in a van ṭuan dih hrawng ah khin US ram hi Thiang Thlarau tampi an kan toih te lai. A bik in anmah hna khi Bawipa nih a toih te hna lai. Professor, professor hna, theologian hna, atu i min thangthang hna mu. Zeidah toih hna lai ti si ahcun Thiang Thlarau mei a toih te hna lai. Atu ah zeidah an pom lo ti ahcun holh theih lo te hna a pom lomi zumtu ṭha tampi an um mu. Vision, mang, Pathian awchawnh ti bantuk an ti lo caah khan Thiang Thlarau mei al an co lo caah khan a Pathian bia an duh nain an nunnak ah Pathian bia an nunpi nain thlarau ram rianṭuannak Bawipa a toih hna lo caah kha bantuk kha zumtu tampi sianginn ah cachimtu tampi pastor tampi Khrihfa ṭha tampi an um. Kha bantuk pawl hi Pathian nih Thiang Thlarau mei al tipil a pek te hna lai i anmah pawl hi holh thei lo an co cuahmah te lai. Vision an hmuh lai. Um, prophecy tampi an phuan lai. Cun atu bantuk in Thiang Thlarau rianṭuannak tampi an teh lai caah hin US ram ah Thiang Thlarau rianṭuannak a karh tuk lai caah hin vawlei pumpi nih an zoh lai i vawlei pumpi nih Pathian rianṭuantu hna an zoh lai i vawlei pumpi zong hi kha bantuk in Jesuh Khrih ratnak a nai tuk cang caah vawlei pumpi nih zuat zoh in a kalmi kan si caah sualnak lei zong vawlei pumpi nih zuat an zoh i sualnak an tuah. Thlarau lei zong ah US ram hi ramdang nih kan i zoh hna i biaknak zong ah kan kal. Kan theology zong kan phungchim zong anmah zong a kalmi kan si kan si caah hin Thiang Thlarau a toih te hna tikah cun vawlei pumpi nih kan i zoh te hna lai. Cucaah cun atu bantuk in holh theih lo ee, biaphuan ee, cu kha ba ngia ti pawl hi an ka a pit cuahmah te lai. Aw, Thiang Thlarau mei alh pei kan co lo caah si hi tiah an pemh te lai. Hihi kum thum kum li ah a cang dingmi si mu. Kum thum kum li te lawng a cang dingmi. Cucaah cun US ram hi Pathian nih restore a tuah ṭhan lai i a thianh ṭhan lai i a dinnak in a ṭhawnnak in vawlei pumpi hi a thimmi hna hi minung paoh hi an kan toih cuahmah lai. Vawlei pumpi hi Thiang Thlarau in an kan khahter lai caah hin Jesuh ratnak ding caah vawlei pumpi Pathian nih a ṭawl cuahmah nak dingmi hmelchunhnak Donald Trump hi muko bantuk the last trumpets a donghnak bik an kan pekmi president a si timi philh hlah usih. Donald Trump caan a dih cun Pathian nih atu bantuk a thimmi hna, a umpimi hna president an ṭuan ti lai lo. Atu bantuk in hruaitu menmen, maw hruaitu menmen ram pakhat in pat minung sining in maw vawlei sining maw a hruaitu menmen lawng an si te lai. Trump hi la change Pathian nih Thiang Thlarau a kan toih khawh ṭhannak ding caah a zulram ṭawl khawhnak ding caah an kan pekmi a donghnak bik president a si timi hi tuzan ah theihter kan duh hna. Cu a donghnak bik ah Khrihfa kan si caah US ram ah kan nun tikah hin Lai miphun hna a bik in discipline ngei usih. Amen. Sikaan ngei usih. Discipline ngei usih. Kan ṭhut ning, kan dir ning, kan i pumh khawmh ning, innchungkhar khuasak ning, nau kan zoh ning, anmah rammi nunning hi tampi cawng usih. Anmah um ciami rammi mit a kemmi si hlah usih. Kan inn kan cawk i, i kan tuahto ning, pawngkam i kan sining khi kanmah Lai miphun nunning le anmah hika ram ah a zohchiami thil tampi ai kalhmi pawl hna khi ṭhinh khawh a zuam usih. Report nak ti bantuk, pakhat khat ṭainak ti bantuk um lo hi kanmah zong a ra ring hna usih. Kannih cu nizan tihni te a rami minung kan si caah discipline, sika nawl ngai tein nun hi Bawipa nih an kan duhpiakmi a si. A bik in law an ngei. Kan ram nak um kan ram kan umnak hi law a ngeimi an si. Phung ning tein a kalmi an si. Kanmah Kawlram bantuk in duh paoh in a tlong leng i phung ning loin rian a ṭuanmi an si lo timi hi tuzaan ah theihter kan duh hna. Cucaah cu kan theih khawh tawk tete atu ahcun kan fale Mirang holh tampi an thiam cang. Kan sian lomi thil tampi hal khawh an si cang. A hlan ahcun pastor le ti bantuk lawng kha bawmh rak hal a si. Atu ahcun mah le chungkhar ah thil tampi lehla khawhnak Pathian thluachuahnak tampi kan pek. Daithlang hlah usih. Kan theih khawh tawk tete, kan zulh khawh dingmi tete hi US nih an chiahmi law te hi zul a zuam hna usih. Motor monghnak ah siseh, rianṭuannak ah siseh, chuncaw kan einak zongah siseh, kanmah duhning ziakning paoh in hawm hlonh ti hna mu. Ingta hmen ti hna mu ti bantuk. Ingta kan hmen ning, hawm kan hlonh ning, company ah chuncaw kan ei ning, kan luh kan chuah ning, motor kan mongh ning ti bantuk tete hna tiang khin anmah a um ciami hna nun zoh in tampi anmah ca harnak a petu kan sinak hnga lo hi taksa lei zong in tampi nun cawng hi Arzu ram ah a biapi tukmi a si. Cun cu lawng si loin ka chim lengmang tukin kannih cu caan donghnak minung kan si caah Jesuh Khrih ratnak aa neih tuk cang caah hin atu Pathian nih an kan pekmi Donald Trump, Trump nauhsung bik Pathian rianṭuannak muko an kan bantuk in a hmanmi Pathian minung hi kan hmurka in Pathian fale nih chiatserhnak a ṭha lomi vuivainak ti bantuk kha chim hrim hlah usih. Kanaan ram an luh khawh lonak ah pakhat ai telmi cu vuivai bia a si. An duhmi rawl an ei lo tikah, an duhmi ti an din lo tikah, an duhmi thladem ah an um lo tikah, an duhnak ah an i dinh khawh lo tikah, saram tein an nun khawh lo tikah khan an duhnak a tlin lo tikah vuivainak hruaitu Moses hruaitu cungah si dohnak dohralnak a chuah caah anmah lila Bawipa nih a hrawh hna. Kanaan ram a co kho lomi tampi an um. Kum sawm kum 20 cunglei vialte nunnak lak dih a si. A cheukhat cu vawlei nih a dolh hna. A cheukhat cu mei nih a khangh hna. A cheukhat cu zei si lam lamkalak ah tampi an thi. Khakha zei si Pathian palen a kal kho lomi hna, Pathian hruainak tangah khi nawl a ngai lomi hna nun kha Bawipa nih dan a tat zungzalmi a si. Cucaah cun US ram ah an um ahcun An atu lio i an hruaitu nawlngeih hi a zuam ko. Amen. A ca thlacam piak hi Khrihfa mi nih cun a zuam ko hna usih. Cun zei kan ti lai, vuivai lo tein kan duhning thil a kal lo tikah hin, kan duhning thil an tuah lo tikah hin, zei si kan hmurka in vuivainak ti bantuk hi zumtu mi hna nih kan ngeih lo a biapi tuk. Asinain Judah ram cu free speech kan ngei. Maw? Free speech khi duhmi chim khawhnak kan ngei. Kha duhmi chim khawhnak hi anmah an policy cungah a si awk kha a biapi tuk. Pumpak huat no. Pumpak huatnak biachia kha va chimnak a ṭha lomi lawngte lak in a ṭhami hmuh khawh lo te kha Satan rianṭuannak a si. Na duhning ai hi cu zei kan ti lai ka policy he aa kalh doh na ti ah khan cun chimnak nawl chim timi le doh timi ai khat lo mu langhter timi ai ai khat lo kha bantuk ram ah kan um chim khawh a si catial khawh a si sandah piah khawh a si asinain pumpak huatnak khapin i vuivainak dohralnak khi bia ṭhalo chim kha Bawipa nih a duh lomi cu si kha ti kha thleidan khawh zong a zuam hna usih tiah tuzan zong thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Hika hin Rom dal 13 nak ah hin fiang tein an kan cawnpiak. Rom dal 13 kha rel te hmanh u. Bawipa nih hin khi hruaitu hna hi amah nih a chiahmi hna an si tiah a ti. Rom dal 13 nak ah cun Pathian tinh lo ning in Pathian nawl lo in hruaitu hi an um lo i Pathian nih appointed a tuahmi hna cu an si ti. Cucaah cun Pathian nih nangmah ca i hruaitu a chiahmi na doh hna cu Pathian na doh a si tiah a ti. A hme pakhat in pali tiang mu. Cucaah cun thil ṭha tuah law mu thil ṭha tuah law na nunning kha a ṭhami in nung law nangmah an hruaitu nih na cungah harnak a tuah lai lo tiah a ti. Amen. Thil ṭhalo na tuah caah a ṭha lomi tu na nun caah an hruaitu nih cun biaceihnak nawl, dantatnak nawl an ngeih ti kha Pathian nih an kan cawnpiakmi a si. Pathian nih mi zeihmanh hi cozah te hna hruaitu te hna hi Bawipa nih a onh i Bawipa nih a khut a piuhmi an si. Cu bantuk in Joe Biden le Kamala Harris zong kha Bawipa nih a onhmi hna a si. Zeicaah minung duh thimnak Bawipa nih an kan pekmi a si. Kha kum ah ṭha te Bawipa nih a ka cawnpiak. Joe Biden cu Bawipa a duhmi an kan pekmi si loin Saul Saul kha mipi nih an duh i mipi duhmi Bawipa nih a pek hna bantukin US ram nih sualnak taksa duhnak a khatmi Pathian a kawl ti lomi hna aw-aan kha Bawipa nih zei si a lak i mipi a pekmi hna a si. Cu bantukin Trump cu Pathian nih mipi duhnak, mizapi duhnak si lo amah nih plan a ngeih i US ram le vawlei pumpi ca rian ṭuan dingah caan donghnak in ca Bawipa nih amah nih a duhmi an kan pekmi a si timi hi tuzan ah theihter kan duh hna. Cucaah cun nangmah duh ning in bia chim lai lo, nangmah duh ning in rian a ṭuan lai lo, nangmah duh ning in a holh a cawl a caang lai lo. A tuahmi a nunning a sining kha zoh loin Pathian nih zeidah Judah caah vawlei pumpi caah tuah a duh timi thlarau mit au hna usih. Thlarau hna hi zei si ngai hna usih timi kha tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Pathian fale hna, Pathian bia in a nungmi nawlngaimi si hi Bawipa nih a duhmi a si. Hallelujah. US ram a bik in US ram a ummi hrim cu zei kan ti lai an kan hruaitu hna ca thlacam hi daithlang hlah usih ti zong donghnak bik ah thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Kha saupi ka van chim. Trump kong saupi ka van chim, Ram kong tampi ka van chim. Satan riantuannak zong tampi a te se cun kan chim kho dih lai lo nain a tlangpi in tu caan ah kha vial ka van chimmi kha nanmah zong thla cam u, nanmah zong theih khawh thlarau ram ah a zuam u, nanmah zong nan nunnak ah Bawipa duhning nun khawh a zuam u. Kanmah Laimi phun ca zong ah hin kan himnak ding ca hin zei kan ti lai problem tampi kan ton lonak ding ca zongah Bawipa sin zongah thla cam hna usih timi zong kha a donghnak bik ah van chim ka duhmi cu si. Bawipa nih atu hi tuzarh a si lo ahcun hmaizarh ah live ka thlah dingmi pakhat um rih. January hi live ka thlah pah tawn lai Bawipa nih bia tete a ka rak pekmi a um caah next ka thlah dingmi cu atu US ram ah business a tuahmi hna kong hi si. Bawipa a lung nan ton lonak thil tampi a um. Bawipa nan cungah ai lawmh lonak thil tampi a um. Cucaah cun tuzarh si lo cun hmaizarh ah Bawipa nih a caan a rem ti tikah ka van thlah te lai. A bik in business a tuahmi Pathian chaw thluachuah a comi hna mu Bawipa duh lo ning in thil nan hmanmi Bawipa philh in Bawipa nan cungah ai lawmh lomi tete ka van chim lai. Cucaah cun nangmah zong ka thlah tikah ka Facebook ah ka tial ṭhan te ko lai cu hei ngeih khawh rak zuam te. Hmailei ah hin thil tampi biaceihnak a ra dingmi si caah Bawipa bia lawnglawng hi nan luatnak a si te lai. Bawipa bia lawnglawng nan nunnak hi nan business, nan chungkhar a himnak a si te lai. Hmailei ah nan theih lomi thil tampi a ra dingmi um mu. Cucaah cun ka van chim te lai timi zong tuzan ah ka van nolh chih duhmi cu si. Sile tampi a ka lawm a ka zohtu vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Tuzan i Donald Trump Pathian thimmi kong kan ram kong i a ngaimi vialte nan chungkhar ah Bawipa duhnak tlung chin ko seh. Nan nunnak ah Pathian pennak tlung chin ko seh. Bawipa nih ram hruaitu hna caah thlacam khotu, an nawl ngai khotu dingah Pathian nih Thiang Thlarau nih nan nunnak an sersiam ko hna seh. Cun a bik in atu ram ah thil a cang cuahmah mi Bawipa nih tu tu thisen an ne i innka i tu thisen ai ne i vanmi hna nih an lanh bantuk in tuzah a ngaimi vialte nangmah le na chungkhar na inn ah Bawipa nih an kilveng sehlaw. harnak ṭihnak phunkip chungin Bawipa nih an luatter ko seh. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Cucaah a ngaimi vialte hi lak a ngaimi vialte Pathian nih nan thinlung thlarau ruahnak vialte a thar in an sersiam ko hna seh. Ram le miphun ca thla a cammi, US ram ca thla a cammi, Kawlram ca thla a cammi, Pathian thinlung duhnak a thei khomi fanu fapa Pathian nih an sersiam ko hna seh. Pathian duhnak a tuahmi chungkhar si ko u. 2026 hi nan ca kum ṭha si ko seh. 2026 hi nan ca thluachuah kum si ko seh. 2026 hi nan ca innka thar Bawipa nih phun tampi in onpiak nak hna kum si ko seh. 2026 hi thlarau in nan chungkhar Pathian sunparnak a langhnak Thiang Thlarau he nan tonnak Jesuh Khrih he nan tonnak kum si ko seh tiah Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Nan cungah tampi kai lawm Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Amen.